Yng nghefn y tŷ fe welwch hefyd yr ardd lysiau. Byddai hwn wedi cael ei ddefnyddio i dyfu llysiau, perlysiau a blodau. Byddai'r ardd wedi bod yn hynod gynhyrchiol ac yn cwrdd ag anghenion y tŷ. Mae gan gynllun yr ardd lwybr canolog ac mae mewn patrwm cymesur, sef y cynllun safonol yn ôl yn y 4 ar 15 ganrif. Mae waliau o amgylch yr ardd yn ffurfio'r ffin. Unwaith yr oedd y parc wedi agor i'r cyhoedd ar ddechrau'r 15 ganrif, disodlwyd y tai gwydyr a arferai fod yma gan gyrtiau tennis. Nid oedd angen y cynnyrch o'r gerddi mwyach, gan mai man hamdden oedd hwn bryd hynny ac nid at ddefnydd preifat. Mae'r ardd bellach wedi hadfer yn llawn i'w chynllun presennol ac mae croeso i chi grwydro yma yn ystod oriau agor.